Awuthina sonke, awuthina sonke bazalwane simenyiwe thina, simenyiwe Nkosi yami ukuze uyamenywa nawe sihlobo sami, uyamenywa mama, uyamenywa gogo, uyamenywa mkhulu, kumahala wosani nonke, buyani edilini bangikwele, buyani ngimemeza njengoNowa owathwa khiwa umkhumbi. Ikhubo lingahlupheki, ikhona ikhubo, ikhona ikhubo, ikhona ikhubo, sakhelwe ekhaya. Qinisile ngoba iyogcwala yona, iyawugcwala Nkosi yami, iyawugcwala indlu yenkosi. Bese uyavalwa umnyango, kuvalwe emnyango, uyawuvalwa umnyango. Ngithi maye kuwe wena obukela phasi lendaba, wena obukela phasi, wena otebesela ivangeli, uyawushonaphi? Sewuvaliwe umnyango, uyawuba ngaphandle. Lalelani mhlaba elakumemezela iyawuvalwa indlu, angabikho salayo, angabikho sisolayo, masinyane seyisawuvalwa. Ngena nawe, ngena nawe, ngena nawe, ngena nawe, wenotela uyamenywa nawe, ubiziwe nawe, ngoba uyawuba ngaphandle kwesango, ungangeni ithuba lisekhona. Ngiyakunenga sihlobo sami, ngithunyiwe ukumema nawe, ngoba iyogcwala Nkosi yami, iyogcwala indlu yakhe. Kuvalwe, ungasali nawe, ungasali ngiyamema, ngoba selisawukhala icilongo Nkosi yami. Maye kuwe wena osatela, uyitelelelani le ndaba, wena ubukelelani phasi lomusa, ngoba uyabulahlwa wena, uyoba ngaphandle kwesango. Sekusele kancane nathi sesiyobonakaliswa phambi kwakhe. Ngakho-ke qinisela sihlobo sami, usuphelelwa ngamandla. Qinisela sekusawuphelekezela. Hallelujah.
Finisela Nkosi yami, isibonakalisa siyasho sithi masinyane Yes Nkosi. Finisela uyawuphila Finisela wena bekezela usuphelele ngamandla Finisela Jesus Finisela uzophiwa wena uzophiwa Ngase ngamkhumbula uPostoli Pawula athi kodwa yini engamehlukanisa kabeluthando lwaJesu ngabe kufela ngabe yishebo ngabe kubeleka phansi akukho lutho Ngiyacela mama wami khuthazela khona khuthazela sisi khuthazela